eks ole näha, mis täna Paide vastu suuta saavutatakse või ja samal ajal pannakse pall mängu, nii et Henri Välja võtab Sören Kalmale ja mäng saab alata. Nagu näete, vaikselt tegelikult, noh, selge, et mõlemal on ju nimekirjas rohkem mehi, aga vaatame selle olukorra enne läbi. Ja Järval hea võimalus ja oi-oi, kui napit läheb tagant langema, siis on jälle natukene raskem, et Sanehevi mäng oligi mängukeelu keemal ja siis oli näiteks Sanfii tuli samal ajal Paide juba teisel pool, Järva üleaste, et vaatame, mis nüüd ise teeb, kas hakkab lööma või tsenderdama, oli selline kahe vahe pealne pigem. Ei saaks öelda, et ta päris tippurinda nüüd on, ta on ikkagi ääre ründa ja siis vaja seal ette siga ei olnud, nüüd natuke lubamatu eksimus Frolov. Jao. Välja Järva süstivad alla, vaatame, siin nüüd välja mõtleb ja Astukov tunnist mööda. Jaolt pall alla ja läheb Paide lõpuks juhtima 37 minuti. Andre Järva tuli sealt paremalt äärelt keskele, nagu siin oli näha, et Paide soovi tõesti see hooaeg, siis me tänast skoorid kahel korral, kui seda esiliiga pees, nii et meistriliigas tema jaoks sel hooajal esimene värav ja tõesti Kovtun keskaitsest oli sealt ära tõusnud ja nüüd ei olnudki seal kedagi. Noh, võiks öelda, et see oli Kovtunni koht ja Dimitrov see natuke selja taga oli Järval, et Kumb Dimitrov või Kovtun, et kuidagi nende suutnud oma kõndis mees karkudel, siis on päris hea hoo leidnud ja tõesti Maardu vastasin korralikult lustib ja välja on nüüd võimalus ja läheb postise löök peaga kättega ja oot tõesti väga kena eeldu jälle, et see on alla sinna penalti punkti juurde ja Kasetšuk läheb küll demonstratiivselt järgi, aga oleks see pall nurka läinud, siis asi jälle viigis, et kindlasti Paide siin pigem otsib teist ja samal ajal Frolov, noh, oli olnud ja siis nii ei Kalevi vastu ega Suressar vastu platsile ei tulnud, aga nüüd täna ta tõesti platsile ei tulema, samal ajal nüüd hästi tulemas, aja Saka ja oi kui lähedal on ja ei ole üldse kaugel ja nüüd võimalus ja oi kui lähedal on, oi kui lähedal vaibale kumbagi meesti kutsutud, et eks ole näha, kui need aktsioone või kase järgmine kord vastu lähevad, et kuidas siis läheb, et eks siin sama, oja tuleb päris ootamatult järsku teine värav, Henri Välja, kes siin ütlesime, et võibolla pole peaga nüüd tema esimene trump, aga lööb teise ära, selline kaarpall tundus, et see võiks olla kas on Tšukki oma, aga läheb sinna taha posti ja Henri Välja lööb päris ootamatult Paide 2-0 juhtima, viiao tõesti taaskord hea eeltöö ja on pärast vigastust päris hästi Paidesse, et kui küsis neile olukorda lihtsamaks tee ja veel kord siin kordusest, et väga lihtsasti ja aasme ka kuidagi ei saa seda. Tõesti jaalt, see oli hea pall, et ei olnud Katsentšukil ka sealt tihte vastu tulla ja kus see nüüd läks tundus. Tõesti ilmadad mingit tõelist fingerpussi ei otsusta teha, aga tundub, et ilmad teada praegu niivõrd palju lubab, et ikkagi saame murule. Või Frolov oli eespostis, et tema nad oli võibolla raskiselt leida niimoodi. Tema kas leiab sealt mööli, mööl on, aga sa vaatakse, mis mööl ja mööl väljal jälle tegelikult ruumi pöörata, aga ei ole see esimene. Prioriteet Paidele enam väravat lüüa ja kõlabki mängu lõpuvile. Paide on võitud 2-0. Väga teenitud võiks öelda Maardu.